Шупашкарти Мускав кӗперӗ алланса илемленчӗ. 1966 ҫулта Мускав тата Ленин районӗсене ҫыхӑнтаракан кӗпере тунӑ чухне хула ҫав таран сарӑлса каясса, кунта автопӑкӑсем пуласса никам та шутлама пултарайман. Транспорта каҫса ҫӳреме кӑткӑсланса пынӑран темиҫе ҫул каялла кӗпере ултӑ йӗр таран сарма йышӑннӑ. Республика кунӗнче ҫулӑн ҫӗнӗ йӗрӗсемпе пӗрремӗш машинӑсем иртрӗҫ. Мускав кӗперӗпе куллен вун-вун машина иртет. Кунта час-часах пӑкӑсем йӗркеленетчӗҫ. Унсӑр пуҫне 50 ҫулхи кӗперӗн тимӗр тата бетон кӑшкарӗ те самай кивелнӗ ӗнтӗ. Экономикӑри ансат мар лару-тӑрӑва пӑхмасӑр республика правительстви тата хула ертӳҫисем ҫак утӑма тума йышӑннӑ, кӗпере юсама пуҫланӑ. Ӑна сармаллине шута илсен ку ҫӗнӗ кӗпер тунипе танах. Ку хулари тӗп ҫул-йӗр пулнӑран ӗҫсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлемеллине те шута илнӗ. Ҫавӑнпа та строительсен ирне-каҫне пӑхмасӑр ӗҫлеме тивнӗ. Строительствӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӑхӑтра вӗҫленнӗ. 2018 ҫулӑн иккӗмӗш ҫур ҫулӗнче вара вӑл туллин ӗҫлесе кайӗ. Ун чухне кӗперпе куллен 43 000 машина иртме пултарӗ. Анчах кӗпере вӑхӑтра ҫеҫ мар, пахалӑхлӑ та тумалла. Асфальт тикӗслӗхне чи малтан йӗлтӗр роллерпа ярӑнакансем тӗрӗслерӗҫ. Вӗсем пӗчӗк шӑтӑк-путӑксене те туяҫҫӗ. Роллерпа ярӑнма асфальт хытӑрах, анчах машинӑпа ҫӳреме шӑпах лайӑх ку. Эппин, путса кӗмӗ, палӑртрӗҫ спортсменсем. Кӗпер ҫирӗплӗхне вара кунта ӗҫленӗ ҫул-йӗр техники кӑтартрӗ. Темиҫе тонна таякан машинӑсем пӗр харӑс иртрӗҫ. Малалла кӗпер ҫинчен курӑнакан Шупашкар илемӗпе хулара пурӑнакансем тата строительсем киленчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Олег Якимов.